Fy enw i yw Cerys, yn hoff air i yw brewlan. Mike dw i, fy hoffi air Cymraeg ydy Myfanwy. Lewis dw i, fy hoff air Cymraeg yw sboncen. Robert dw i, dwi'n hoffi y geiriau Cymraeg igam ogam. Alison dw i, dwi'n hoffi'r gair brysur. Iawn? Ie. Shwmae, Karen ydw i, a dwi'n hoffi geiriau dysgwyr Cymraeg! Sue dw i, fy hoff e air Cymraeg yw sylweddoli. Tara dw i, fy hoff air Gymraeg yn tylluan. Chris dw i, fy hoff air Cymraeg yw trychinebus. Ian dw i, fy hoff air Cymraeg yw pysgod. Fy enw yw John Bell a fy hoff air yw shibwns. Shwmae, Maggie dw i. Fy hoff gair am popty ping. Shwmae, Sue dw i. Fy hoff air yw cariad. Jenny dw i. Fy hoff air Cymraeg yw dysgu! Jenny ydw i. Dwi'n hoffi'r gair trychineb. Catherine ydw i, dwi'n hoffi'r gair ardderchog. Fy enw i yw Gwilym Huws a fy hoff air yw gwegian. Gay dw i, dwi'n hoffi y gair cyfrifiadur. Shwmae, Asher dw i. Fy hoff air yw bendigedig. Yn enw i ydi Eifion Glyn, a'n hoff air i ydi ansbaradigaethus. Heidi dw i. Joe ydw i. A beth yw eich hoff air Cymraeg? Bendigedig! Helen dw i, fy hoff air Cymraeg yw sboncen.